Handak pass taukiba bill ahum aduna Manipur miyam ki mayokta leirabadi government asina bill adu handokpada taramna okani haina Deputy Minister Gai Khangam na phongdokre. Handak assembly da pass taukiba bill asina chingi lamda akaiba pirakani haina chingnariba se chingnabiganu haina JCL convener in charge Ratan Khomdram na phongdokre. Amasung Chandel ADC ki chairman oina lun khosei jaw bukhan bagi mayokta anal tribe sing na khongjang jangsin kre. Mayam bukhurum zari adom na yangbiri bas impact news ne ai bidyar ne thingu zamna pungja sifaw bagi maroiba pausing miyam da pizari. Deputy Chief Minister Gai Khangam na handak assembly da pass taukiba bill ahum asibu yaning da bafongdok poina ihausing lakliba se wari saduna loisinba ngamgani haina thajaba phongdokre. Jingi miut sing da wari sana si haiduna baton anirak taukre. All Manipur Bar Association ki humfu mari raksuba mapok kumon thoranga mari leinana wangang bada Gai Khangam na government asina pass taukiba bill ahum asida kanglup amatagi interesta akaiba yaude haina mayek sengna khangan balaikre karigumba asoiba aran ba yauram labasu government asina semdok semjin tawada taramna okle karigumba bill ahum aduna Manipur miyam ki interest asok palairabadi pass taukiba bill ahum adu handokpada akaiba leite makhatana mahakna chingi miyam na government ka unaduna wari sanaba naba honariba sida thokpirau haina mukampil tauke Asoibado lakwana soide soine kudo bitumiro asoibado lokthokasi nakoi sarkar gi misingdo nasak singinde nang leifam de phol langnde hadabasu kadai de no mafam ma takpio akoi laksarge wari di sadaba yaro la abori sasi honorable chief minister na officially aibada invitations adira kile wari sarga yada pre hadra walkout to tawkibama adu kainor khaningai le wari su sa oi nuni no haike ben dilere akoi ram soe akoi soe de haiba takpiu ya da se machine ko ni ngauri se tafam khangdal se Humfumari Suba All Manipur Bar Association ki mapok kumon thauramga mari leinana ambagi members singbusu taramna okre senior advocate singbu makoina lauriba aingi thabak thoram sing adubu sakhangboina khudol pot sing piduna ikai khumnaba utke masigi mathakta laikhidraba ambagi members singi mafamda laisu kattuna ikai khumnaba utke ngasi thoram aduga mari leinana hauziki matamda mob justice ase chanabi amadi achumba khongthang amoina unarakliba sida nungnang bafongdokna khe Deputy Chief Minister Gai Khangam na legal service lariba singna ain gi oiba gyan losing miyam da khanghanduna mob justice asibu thingnaba hotnabiu haina pukning chingsan khe miyamar karan tawre mani piangang leiri bani mung gale besu khangja bonate makhad commit crime do samuhe tawri pot mo khangge imung hauna khandar kan yamashibadi tawre se he karan je tawminnare se tawbadi oiramoidana adu miyamada tawre hadara de imung jete ban khadoga abitang macha si pawda lekai ding tan thokani tan thoiba siru se tawbi ganu hadi Lamda masigi yel homi kannaba Manipur Legislative Assembly da pass taukiba bill ahum gi manung da yauriba MLR and LR Act Amendment 2015 na chingi lamsing da akaiba pirakani haina chingi itil announcing na chingnariba se chingnabi ganu haina JCL PS ki convener in charge Khomdram Ratan na phongdokre handak house da pass taukiba bill ahum gi matung oirakliba Manipur gi fibam haiba asigi matangda ngasi moidang pokta leiba ibudau korau hanbal laibubada miyam gi mifama pangthokhe Mifama duda Ratana haikibada pass taukraba bill asigi matangda chingi itil announcingga wari sanaba haure masida kanagumba masak udaba miramgi safu kharana chingi itil announcingda lana lamjingduna makhoigi langda thuhanduna Manipur thugaina bahotnariba ase chingi itil announcingna bhab taminanaba amachange lamdamasigi yel homi kannaba sem khriba bill ase semba hogalakpada lamdamasigi lairiba phurup singi luchingba sing yauraga miyam khangna semkiba adugumba bill amani haike Haiba bilahum asina chingi interest amata sohaloi haina Deputy Chief Minister Masana hanjin kayarak hanna haikrabasu sok I haiba sing ase Manipur gi asengba majara tasengna chingi khanba oirabadi wari sanaduna wathok ase loisin menana ba hotna minase haina JCL PIS ki co-convener BK Morang chana haike
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇꯨ ꯂꯣꯏ ꯂꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯤ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ILP ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯗꯁꯨ ILP ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯅ ILP ꯆꯠꯅꯔꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯅ ILP ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯆꯦꯞ ꯊꯥꯀꯥꯟꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡꯕꯨꯗꯤ ꯑꯦꯖ ꯑꯦ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯐꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ Joint Committee on Inner Line Permit System की Convener in Charge Khomdram Ratanna Yelhomi Kanaba Assembly na pass tokiba bill ahum adu ek onaba SN PBU haina Governor da haizarubada Governor gi pakhum pukning thaugatningai oi haina phongdorakle ngase yu pung Taramathoi taba matamda JSLPS ki miyoi tarana saba mihit kangbu amana Raj Bhavan da Manipur gi Governor Dr. Said Ahmad ka unaruba matung mafam adudagi thoraklaga paumi singa unabada wafam ase phongdorakhibane Ratana makha taraduna Governor da bill asigi matangda kangluki marakta unkhatnaba gyan tanadaba leribasi mapangi thawen senna thokhanbane Manipur gumba apikba missing yamjadaba lamda masida missing yamnaba mapalangi miyoi sing changsilaklabadi lamda masigi yalhomi sing se namat khragani haina Governor da paudam ki haire bill asina chingi lam amadi miyamda karimta sokpa leite loinana India gi atopa state singdagi changlakpa miyoi singda athingba pigadaba natte regulation amagi makhada changhanba haibane lamda masida lariba furup khudingmak nungsi chanana lainaba bill ahum ase ek onaba ayaba pibiduna mateng pangbiyu haina Governor da hairam ki haina Ratana makha takhe Thani movement asida khoi India gi laiba aduguma non Manipur people singda sigi homungda karaguma amtada tathi tawin taba tantokiba phuba chemna chingba kamete his excellency na hai bill asi sida SN bibiduna Manipur yelong singa si protect tobada mateng bibiu aiba potu harmi Governor ki side di amna masina sumba wai sitawna habdi hai dia aduga magi intention yam good way senama bibada magi matam kya changa de bo laini adu yam kuina sang ngai badi khoi ngamoi adubu khoi maduna khoi matam khangna pi kanda madugi deadline pi poti khoi na di thambalite September ki tang tara manga dagi kunmanga fawba chathagadaba integrated farming system and approach towards livelihood security and natural resource conservation hai bihiramasida short course manga se ICR research complex for NEH Reason Manipur Center Imphal da hawdokre short course se agricultural education Indian Council of Agricultural Research New Delhi ki senthang makhada chathabane Hakchang ki phibam chadraba nupa nupi amabu International Handicap Welfare Mission Manipur gi kunsuba mapok kumon thoramda Khomdram Angau Memorial Bravery Incentive Award 2015 khusina duna ikai khomna bu utkre haribe award asida seloina lupa listing tara yauri thoramadu da MLA ke Sarat Singh amasung Padma Shri El Nabakisor anina katpa pension su miyoi jani ga subna anida yen thokhe ngasigi thoramadu da ahal oirba sing amsung hakchang gi phibam chadraba miyoi kyana sarkya khe mapok kumon thoramas adu ngase JM Holda Welfare Mission asina sinduna pangthokibane Coalition for Indigenous Rights Campaign ki spokesperson Ningthauja Lanchana tha asigi tang kunmathoi dagi October tang 15 fawba tha ama chupna merger agreement ki mayokta lepa tha haina khongjang changsilagani haikre ngase Manipur Press Club ta pami sanga unabada Lanchana wafamasi phongdokhibane unabada Lanchana makha taraduna pangthokadorba khongjang ase lup asina yakaiba khongjang haina changsaliba khongjang ase gi saruk ama oinane hariba September gi tang kunmathoi asida Englishing amaga chama pannifu mapanda Manipur gi ningthauda namduna merger agreement sign tawhankhiba Englishing am chama pannifu nipan gi numera asida hizam irabot pu miro tahan khiba masung Manipur gi Internal Administration India da transfer tawkhiba October 15 sibunding singduna khongjang ase changsen gadabani haikhe Manipur da hojik ILP gi ihau lakliba chingtam tokhaina tanabagi akiba ama lakliba se merger agreement tawkhibadagi ni haina Lancharam khata khe Miyam hupna protest tawdana khul singda Manipur gi state flag oiriba buro pakang bagi papan yakbe phiral se tangkhai ching tharakanda Manipur gi ningthauda namdana soi to honkhriba merger agreement ase yaningde haidana khunda wakat mifam wakat khongjang miyam gi mifam miyam gi oiba apam pamda nainaba mifam kaya ama koina sangsin jagani Manipur gi oiriba hojik lairiba apik pa phurup singi makha interest aspirations mayam se accommodate toba yanaba Manipur Legislative Assembly da
बाइकैमरल ओइना थमदना अपर हाउस अमा मणिपुर लेजिस्लेटिव काउंसिल हाइदना थमगा फुरुप मयाम सिंगी रिप्रेजेंटेटिव ना साबा बॉडी अमा लहनगदबनी हाइबो वफम सिसु अखोइना खनजगनी ngasi masing yanglaba anal tribe singna lunkhosei jawbu chandel edc gi anoba chairman oina khankiba bu yaning da but po oina chandel bazar da khongjang changsilingai cherakta masak khangdaba mioi kharana chandel district forest office mai tharamba bu penda bu phongdokre anal gi shol bu edc gi mikhal gi thoram da sizina ba haibase anal jati pumna mapu usitabani haike forest office ngase yu pung mapan makhai aduaida mai tharambadagi miyam gi asaw ba hengalakhe fire service na mai chakpa adubu kannaba phana honarabasu ayama sarukti mai na chakhe panba yabade 5 relam center dcc dagi karakpa matthew maringbu chairman ni haina chatkiba september 8 da khankraba matung government muk chairman gi mikhal se yai thokibane lunkhosei jawgi nomination paper adubu reject tokraba matung matthew maringbu yanaba laitana chairman hana khankrabane ngasigi banadu ga mari lainana lambida chathok chasin tawbat thingnaba lambida tar mai thaba amadi uwa phaijinbagi thabak chathake Chandel Bazar da thonglonaki makhatana Committee for Protection of Tribal Rights and Taliba Dabi Singh Fangdriba Fauba Khongjang Singh Changsin Kigani Haire Laikhidraba Biplabi Comrade Thokchom Birage Marfu Mapan Suba Mapo Kumon Thoram ngasi kai Sampat Layanbi Community Hall da pangthokre Kumon Thoram ase CPI City District Council CPI kai Samthong Local Council amasung Jamaga Taramapan Suba Jana Neta Irabot Birthday Celebration Committee ga puna khusamna duna pangthokpane Thoram ase gi saruka moina Laikhidrabagi mafam da laisu katuna miyamne kai khumna botke Kumon Thoram ase da saruk yaroduna CPI State Unit ke Secretary Moirangthem Narana Housing Manipur gi tangdu laita draba matam asida birana loramba thodang adu nauhongna naningsing bage mirolna tangai fadaba laire haina phongdoke तंगदू लेताद्रब समाज में शक्तम मसिदा कॉमरेड बीरन लौरंग भिबा विजन नमगलोइनना लेपाक असे मनिंग तंबा भारत की मनुंग दलेबा फुल रेस्पॉन्सिबल लेबा गवर्नमेंट अमा इराबोना पामजरम बदु थबक ओइना पांगथोंना बोहना बदा निंगहन नब लेतना अमसुंग अहन बलेतना थेंगनगिबा मिसक सिगी पुनसिगी वारी नैनबा अमसुंग निंगसिंगबना लेपा सिग हौरेबना हारोल कयाना लेपाक अमगी अवोट अनै लेतबा सेंजा थुमजा लेतबा सासोन अमगी माइकैदा लेपा सिगी मियाम सिंग से नहोंगना निंगसिंग मिनगनी हाइबसी चप चाना थाजबदगी माकी मपोक कुमोन पालोन सि सेलिब्रेशन कमिटी न सिंजरगा पांगथोकजबनी Desamna Lagdamasiga Education ki Kanglon Hena Faba Maikai the Puragna Changseleba Khongjang Hena Yangsinaba Desam Morang Multipurpose Higher Secondary School Unit Council Koba Amangase Hangdokre Haina Cheryl Amada Kangalakle James Anatomy Department ke Assistant Professor ki Fam Lobada IS Officer Oiramba Hozikna Manipur State Power Development Corporation ki Managing Director ki Fam Pari Bamisak Amagiloina bi Khanjile Haina All Manipur Students Guardian Association ki General Secretary Saugrakpam Sumatina Fongdorakle Ngasi Manipur Press Club ta Paumi Singh Unabada Wafam asi Fongdorakibane Paumi Singh Unabadu da Sumatina Makataraduna Assistant Professor ki Fam aduga Manipur State Power Development Corporation की Managing Director की फर्म पारिबा आर सुधनगी लोइनबी डॉक्टर रोशनी एनएससी ओबीसी मैटे की कैटेगरी द खन की बने हारिबा डॉक्टर से चेन्नई के अष्टलक्ष्मी एवेन्यू पर्था सारथी नगर मनपकम दगी निहाइखे अनरिजर्व के अनि सेडुल ट्राइब के अमा अमसोंग ओबीसी मैटे मियोय अमा पुन्ना मियोय मरी खनले हाइना जेनेम्स की डायरेक्टर प्रोफेसर एल देवेन सिंहना ममांग थागी तांकुन 38 दा ऑर्डर थोके Order Toglabsu Karamba Muyna Karamba category gi Haiba Kanghande Asigumna Asengba Kanghandana Dr. Khanbasi Yaning de Haina Sumatina Makhata ke Hayeng September gi Tara Tarukta Government College Ojase gi Petrol Chingmairong de Laiba United Brothers Petrol Pump the Yengani Haina Fegotana Thadropa Cherol Amana College Ojase gi from the Kangalakle Ojase na college ke identity card pai birak na ba Kangalakle Inner line permit system ki ihaw gamari lainana tha ani mahai masing tamba fangkidaba du gamari lainana All Manipur recognized private school welfare organization na phina chada kuntra aduga ojagi tolom na chada yankai pina ba khangan khiba sida aina thingkraba KCP pore mete lukki maikai dege organization asida ikai khona botlakle adubu tampaki private school kharana longning ba phi lawre hairiba sida organization na su makata na mi eng changbiyo haina khangalakle Private school Karana Loning Bapi Lowry Basti Kudaka Lep Kadamani Amandi Hana Hena Lawson Kibasan from Sing Hando Kadamani Haide Masida Lupna Kanmami and Changbagaloinana Hariba School Singadu Lebak Miam the Lauk Topagaloinana Ta Amachum the Things in Gani Haide
नुमित हुमनीगी मतुंगदा लुबसिगी ऑपरेशन मंगाल ओकंगलै पाकी मखादा प्राइवेट स्कूल सिंग असिगी मतंगदा थबक पाइखटपा हौरगनी हाइना लुबसना थोप चेरोमदा खंगलकले ख्वाइरमन कैथेल की अकोइबदा लैबा मफम सिंगदा पोट योनहल्ले हाइबगी वहाउदा ख्वाइरमन कैथेल मरीगी नुपी सिंगना इरांग हौरखरे कैथेल मरीगी नुपी सिंगना लंबी मपादा पोट योनबा मियो सिंगी पोचै चैखाइखे कैथेल की अकोइबदा पोट योनबसना मरम ओरगा ख्वाइरमन कैथेल मरीदा पोट योलिबा सिंगी पोट सिट यामना हंथहले स्टेट गवर्नमेंट की मरी लेनबा अथॉरिटी ना लंबी मपादा पोट योलिबा थिंगबा ngamdrabadi कैथेल मरीगी नुपी सिंगसु लंबी मपादा थोकलगा पोट योलगनी हाइदना पेंदबगी खोलाव कया लावखे कैथेल नुपी सिंगी इरांग अदुना मरम ओरगा ख्वाइरमन कैथेल ngai hak lepखे तुंगदा सिटी पुलिस की पर्सनल सिंग लाक्तुना कैथेल की इरांग अदु लाक्सिनखे थासी की तांग मंगा दलम सांग असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी की मनुंग चनबा लमदेंगदा सगोलबन मैनो लेरक्तगी आरामबम अनिल कुमार की फार्म हाउस मई थाकीबा लोइनना अनिल कुमार महा की लोइनबी अमसुंग फार्म हाउस की केयरटेकर बु तमथीना फुबदा चेनबा मियोय सिंगी मथक्ता एक्शन लौखट्रबदी अकन मखोंदंग चंगसलगनी हाइना जॉइंट एक्शन कमिटी अगेंस्ट द लाइफ अटेम्प्ट ऑफ आरामबम अनिल कुमार हिज वाइफ एंड केयरटेकर्स की लीगल एडवाइजर के उमाकांतना फोंदोरक्ले ngasi manipur press club ta pawmising unabada umakantana makha taraduna numit aduda farm house ki caretaker na nisa chaba mi kharana farm house aduda nungna thajinba masung akampet ngangle haiduna paw pirakpadagi anil kumar na maha ki loina biga mafam aduda chatke mafam adu yauduna farm house manungda leiringaida nisa chaba sing adu law khongduna changlakpadagi anil kumar na maha ki license gun puthoktuna blank fire tawkhibane नोंमै मखोल ताबदगी निसा चाबा मियोय सिंगदुना मी हाटले हाइना लावरगा लेकाइगी मियाम खोमलगा मखोइना अनिल कुमार दा नतना महाकी लोइनबी केयरटेकर बुसु फुबगा लोइनना युमै थाखिबनी हाइना उमाकांतना मखा ताखे Hayeng pangthokadoriba All Manipur Working Journalists Union Amjogi Nifunithoi Sumamambo Kumon Thoramda Media Fraternity na mapungfana saru yamina semasung sinfamasida laiba veteran journalist singna media person singna puna ikai khumna minasi haina Amjogi President Wangkhemcha samjaina appeal tawrakle Hayengi thoramasiga mari laina ngasi numidang wairam press club ta haikibada Suba Hospital, Babina Diagnostic Center, Sija Hospital Amade, Sagolbangi, Mother and Child Care Hospital da, Media Person Singi Layang Bada, Chada Kundagi na Kuntra Fawa Concession Pibaki Matakta, Rims Rotaleba Sky Hospital Amade, Imphal Hospital da Su, Media Person Amade, Mahaki Dependent Sing da, Chada Kun Layang Bada Concession Fanglagane, Masigi Matakta, Imphal Airport da, Parking Pairiba La Enterprises na Media Person Singi Oina Parking Fee Lauraroy Lakliba Tang Taramapanda Amju Amadi Sky Hospital Anina Punna Kusamnaduna Lemna Heart Lying Bagi Thoram Ama Pangtokadoriba Sida Mari Lainaba Singna Sargyabina Apil Tauke Hayang Pangtokadoriba Thoramasida Manipur Deputy Chief Minister Gai Khangam Industries Minister Gomidas Yauna DIPR Amadi Tongan Tongan Department Ki Makok Thongbo Officer Kyasu Sarugyagadori Sky Hospital da Kogi layengba akogi amjogi member sing mayam sing layengba matamda sada 20% pirene amjogi bona fide member sing ase infant hospital na layengba da sada 20% akogi adu stana subsidy ma pirani akogi environment ga kusam na kanda hayeng se akogi international ozone layer day na taba international da function day je loira kanda mathaki second honsida tawgini ko hayeng se alam mayam leng kani Uji patong to war boleh dia tu ayam mayam torokan nama pajana 1974 lagi kalau puni amju si sisi torok puni lagi terus hal mayam sisi torok puni habis tu ki mayam matang thamjagani All Manipur School Students Transporter Association Sinduna Hayengsu School Van Singyoiba Petrol B Not AOC da yelagani ngasi yen badal lahok doba association asige petrol card paiba singna hayeng loba lakpina ba media gi thongda All Manipur School Students Transporter Association na pau jelakle Romi Industries na mathang chahidagi horaga trust ama semlaga class 10 examination da position holder puthopangamba government amadi private school sing pungning thagot poina lupa lising nifugi sale gi manapi na basem saba loire haina lauk thokre lamda masigi mahero singi school bag uniform yauna potlam kaya sabada maming leiraba industry asina lamda masida leiriba mahero singbu pungning thagot poina Romi Foundation Trust ki makhada khongthang ase paikhalakadori Romi Industries ki khongthang asing ase industries asina sinduna English ingani tara mari tara mangagi class 10 examination da Jiribam Higher Secondary School na singthani ngai oba performance utpangam khibaga loina na
8 पोजिशन की माहिरोय अमा पुथोकपा ngamkhiba adubu sakhangboina anaubo khongthang ase laukthokibane Thangmaiban Khuyathong Laiba, Romi Bag Showroom the Pangtoki Bethora Maduga Mari Lainana, Jiribam Higher Secondary School teaching of the non teaching staff Nifu Mapanda, Memento Cash Award and Lupalising Nifu, Kudol Tam Kiloinana, School Asigi, 8 position Fangbang Kraba Amandit Mishrabuso, Kudol Tam Dunikai Kumnake. Climate change and rights of farmers have been Hiramasida Miam Gyoiba Kanana Nabagi Toram Ama Pangtokre. Lomi Singavadi Mahere Kiana Sir Kadana Miam Gyoiba Rally Machalaba Matunda, Kakchin Kuno Bazar Mandopta, Miyangi Kanana Nabagi Toram do Pangtokibane. Notice Dialogue Forum of the Social Youth Development Organization of Sindana Pangtokiba Toramasida, Maruina Hadak Tokibe Sing Chowda Wabanankiba Lomi Singna, Government Kari Karamating Sing, Lowa Yabagi Habi Hiramasimata Kanana Ke. Biramangol College Teachers Association ki President Thangjam Ibemuna College asida ngarang maheroi singna ihau hauduna amangata thokhan kibadu Manipur Government amasung Education Director Yuna matam chana khongthang lokhatlam labadi thoklam loi haina phongdorakli ngasi Manipur Press Club ta pami singu unabada Ibemuna makha taraduna chahi ama hena college asigi regular principal laitabadagi college ki award apa hengalakpa amasung college atmosphere da kairakpadagi maheroi singna ihau hau kibani haike College asigi mahiro sina college asi matam kaktana thingzilebase hayengdagi handokpi haina su ibemuna appeal tawrakle aduna hoji hoji akhoigi college sida yam chauna ho ma leibasi akhoigi DDO power yawba principal ama leitabadagi su akhoigi yamna awabaji thengnai aduna hariba akhoigi college se smoothly koi function tawba yana bagi damakta DDO power yawba principal ama su athum matam da sarga gi maikai dagi hapina ba college ojaji gi maikai dagi haijari SDO Palel Nasinduna Chahi Kudingi Pangthokpa Hizam Irabot Ningsing Lu Hen Bathabum Handak Chahi Asigi Oina Su Pangthoklagani Masigi Manung Channa Khungyoiba Achauba Lamtu Seng Bagi Thauram PHC Dagi Bazar Fauba Masung Lambi Seng Bagi Thabak September Kunipan Dagi Kuntra Fauba Numit Humni Chona Pangthokani Masida Lekai Miyam Na Hupna Sarkyabiyo Haina Pungning Chingsalakle Mapuroi bena Fubadagi Nupiama Rims Pukatuna like an a crate, Hagdoga Same Far West Police Station in Manung Chanaleba, Sagolban Salam like I the Tokibane. Soglabanupia to the Pebam Ningol Hizamongbi, Abikawi, Taudoga Sita Chene, Hariba Mapuroi Baduna Hizam Rocky Kawi, Soklabanupi Masana Fundorakpada, Narangumidang Punktara Matoirum Tabamatamda, Rocky Namahaku Fuchai Batauke, Fuba Chaibaduna Maram Oiduna, Kok Amadi, Nangandi Saruk Sing Soke. Maduda Sunatana Makauri Fawa Metki Hairi, Taudosi Matanga, Chenabaroki, if I was police na Fagat Cray. Sangai Artists Association gi nong na putoka da basumang kumhai malem di kai haudre imung di kai haure hayeng release tawragani hiramasi matang ngasi lila tamfam oriba porompa talaiba performing artist center da paumi singu unaba mada lila sibulam jinglam takliba iboyai makhumana phongdok lakhibane Iboy Makuma Maka Tardana, Lilasin Imung Manung, Tangdu Laitana Lairabada, Kunayama Tangdu Laitabangami, Amadi, Kunaya do Tangdu Laitarabadi, Malema Sisu Tangdu Laitana Laibangami, Haibagi Paujel Piba, Sumang Kumhaine. Sumang Lilasi, Hausikti Sitarakle, Haibayai, Masida, Sumang Kumhaya Sibu Yokat Pige Hairabadi, Government Ki Maika de Gimi and Changbatangai Fade Fundora K. Sumang Kumhaya say Imo Hesnamana Ibane, Isai Mayakna Iboy Makumane. Aina hijanic body, Ojima Tam the Sumang Lilasi, Tamna Tamna, Sidari Haina Lowia, Ayuwa Kalonda, Kanagumana, Hengali Haina Harambashi, Ojik, under Maram Sikarigino Harigdi, Maru in a discipline war park artist sing na, Sumang Lila, Yawning Agasu, Downing Agasu, Buxian Ting na, Miambi Kunagi Tabak Togi Haina, Song Toroktaba artist Mayam Tolokpa, Naki Mai Woodning Bagi, Natraka Paisagi Tolokpa, Aduna Marum Oraga. Sumang Lila with Hoiraktaba, Asuma Mayamam Laik. Hauzik Sanabagi Pauda, Tarataruk Suba, Sawizam Birendra Singh Memorial Super Division Football League da, BMS Sitawungkok Amadi, YDO Hino Konem Biani Draw Oikre. Ngasi Sanaki Batona Menasigi Araba League match asida, BMS Sitawungkok Amadi, YDO Hino Konem Bianina, Apiba Matanda Panjal Amamam Chanaduna match draw Chatkibane. BMS Sitawungkoki Panjal Aduna El Rabina match ki taramanga suba minute chan kibagaloina na yankai taret suba minute na YDO Haino Kongnembi Guy Singam na match asibu draw ahen kiba panjal du chan kibane Imphal West District Football Association na sinduna malom tera khagi sanabungda August 13 September 10 fawba chatharakli ba Super Division Football League asigi winner na SU Sagol banu oikre
टीम तरे न सरु ग्यादन ngasi loisin khiba tournament asigi loisin bagi thoramda Super Division League asigi donor S Bir Chandra amadi K Karnajit Second Division Football League Imphal West ki donor K Kuber amadi association asigi thaupur ba mioi kana sar kya khe National Rifle Association of India gi miyeng makhada Manipur Rifle Association asinduna Khuma Lampak shooting range ta ngarangdagi hauna chathariba ahumlak suba Northeast Zone Shooting Championship ta ngasi 10 meter air pistol amadi 10 meter air pistol NR event pangthokre 10 meter air pistol NR event ta punna shooter kuntarukna thoi ehen tanari championship asida punna shooter chamaga humfuna event tarada thoi ehen tanagani masida Assam Meghalaya Nagaland amadi Mizoram gi shooter kyasu sargyari Taramathoi Suba Governors Cup State Level Fencing Championship ta affiliated unit taramari dagi fencer chahumga kuntra mangana athoi hen tanari ngasi sanakiba cadet girl gi foil da SA gi o Japani na gold medal UPAA gi and Roshni na silver medal fangkhre category SA gi saber gi event na UPAA gi S hero na gold medal silver medal na Sai RC gi case Colombia na lawkhre Amarom the cadet boy gi saber gi event ta Sai RC gi TS Ajit na gold medal aduga KHSC gi S Bizuna silver medal lawangam khre Manipur Fencing Association asinduna Khuman Lampak Sai Special Area Games ki indoor stadium da tha asigi taramathoi dagi chatharliba championship asida nupa macha fencer chamaga humtra manga amadi nupi macha fencer chamaga humfuna sarkyari SSC Song Bungna First State Level Sub Junior Amadi Junior Chess Boxing Championship ki winner oikre Chess Boxing Association of Manipur Sinduna Khuman Lampak Boxing Ring da chatharakpa championship asigi ngasi loisinba numita sanaki ba bout singda gold medal fangkraba sanaroi sing adudi Sub Junior Girls ki kilogram kuntra manga gi kanglupta T Bhamabati Chanu kilogram nifu manga gi kanglupta L Christina Devi Sub Junior Boys ki kilogram yankai manga da O Paikhomba Junior Boys ki kilogram yankai manga gi kanglupta K Haridas amadi Junior Boys ki kilogram yankai nipan gi kanglupta L Prasant Singh ne Championship asida SSC Song Bungna gold medal mapan silver medal taruk aduga bronze medal tarani thoi fangduna overall team champion oikibani amaromda GSC Khoizumana gold medal amadi silver medal ani aduga bronze medal ama lawduna rana saptakhe Championship asida sanaroi marfu mangana chess amadi boxing masanada athoi ahen tana rakhibani Maharaj Kumar Ghaneन्द्रजीत Memorial Super Division Football League Tournament ta UPAA Kyamgai amadi ABA Khetrigau ani draw oikhibaga loinana PYA Kairang mai pakre ngasi sanakhiba hanba match ta UPAA Kyamgai amadi ABA Khetrigau ani apiba matamda panjol amata chanaba ngamdana match tu draw chatkibani League Tournament asigi ani suba match na PYA Kairangi Muhammad Sana Sahana panjol hum amadi Muhammad Suraj na chankhiba panjol amana Citizen Club soibam lekai bu panjol mari sinoda maitiba pikhibani Imphal District Football Association asinduna Social Workers Congress Khongman gi sanabungda chatharakli ba tournament asida team tara na sarkyari hayeng tournament asigi ahanba likta YOS Sikhurai amadi ESU Wangkhaiga ani suba liktana SAK Yumnam Khunaw amadi Nipso Kaibi ani na lambat tawnaragani Moirang Themi Bobi Memorial First Division Football League ta MSGAU Hatagolapati amadi SSC Porampat ani mai pakre ngasi sanakhiba league tournament asigi ahanba match ta MHGAU Hatagolapati gi MBJ na match ki yankhai suba minute chankhiba amata ngairaba panjol aduna Nesu Khurai bu panjol amasinoda maithiba pikhibani ani suba league ta na SSC Porampat na DOA ke yari popu panjol ahum anida maithiba pikhe Mai Pakraba SSC Porampat ki Elias Honpum amadi DOA ke Yaripop ki G Dinamanina masa mathantana panjol amasu chankibani Imphal District Football Association asinduna Khetrigau gi ABA ground na chatharakliba First Division Football League asida team taramathoina sarkyari hayeng ahan balikta UPSA Pukhaw amadi UDO henganga ani subaliktana Nesu Khurai amadi SSC sector ani na sanaragani Tara Suba Manipur State League Football Tournament ta Nisa Thangwi Banamadi SSU Singzamani draw Kibagaloinana AIM Khabam Mai Pakre
ngase sanakhiba tournament asigi hanwa league match aduda nisa thangmai banam de SSU singjamai ani panjal ani chana duna match adu draw chatkhibani nisa thangmai bangi panjal ani aduna case nautona madi El Milan na chankibaga loinana El Gogocha na SSU singjamai gi panjal ani adu chankhibani ani super league match na AIM khabamna YPI chulalambu panjal ani bada mai chiba pibangam kre mai pakraba AIM khabam gi panjal ani adu tuisim masangwa madi N Pritam na chankhibani mai thi horaba YPI chulalambu gi amata ngaraba panjal aduna Y commando na chanbangam khibani Khumukcham Ingocha Singh Memo Trust ki senthang makhada All Manipur Football Association asindona Imphal gi mapal kangjebungda chatharakliba league tournament asida team 12 na sarkyari hayeng ahan balikta ZFC Churachandpur amadi Trukpu Nombolga ani subalikta na Trau kwa kaithel amadi Nako Nambul mapal ani na lamba tawnargani Ahum suba Koizam Yaima Singh Memorial Kendra Wise Lake kam knockout kang tournament ta kai samthong Kendra kangkhut A mai pakre ngase sanaki baleng match da kai samthong Kendra kangkhut A na thangmaiban Kendra kangkhut A bu panjal kunmathoi taramathoi da mai thiba pikhe bani jahi yangkhai dagi na humfu fawagi kang sanaroi singi tournament se ibudha wangbrand khana chawba kang committee na sinduna uchekon laikon gi kang sangda jun gi tang koni pandagi sanaba hokhibani Thongjo Assembly Constituency ki hanagi MLA Bijoy Koizam na mahaki apokpa mapabungi mingda pangthokpa tournament asida kangkhut tara marina sarukyare tha asigi tara nipan na sanagada league match amada Wangoi Kendra kangkhut amadi thangmaiban Kendra kangkhut A ani na lamba tawnargani Hauze Arabia bulletin asigi headlines amona miyana thamjage Handak pass taukiba bill ahumaduna Manipur miyanggi mayokta leirabadi government asuna bill adu handokpada taramna okani haina Deputy Minister Gai Khangamna phongdokre Handak Assembly da pass taukiba bill asuna chingilamda kaiba pirakani haina chingnariba ase chingnobiganu haina JSLPS ki convener Indraswatan Khomdamna phongdokre Amasung Chandel ADC ki chairman una Lunkhose Jau Bukhan bagi mayok ta Anal Tribe sin na khongjam chamsun kre